Teithwys newydd hedfan ar y wyren fydd 30 o masawyr pen y bont yn ei gysgu ei bagiau. Wel na beth oedd fflait. Wedes i ochr draw o fflait 13 ar ei Gwener yn Amwcus. Yn nerfus fflait. Mae'n nawr y siop, mae pobl yn dechrau edrych. Mae hwn yn deg nôl y deudi ar y dynunau. Mae hwn yn dibyn exciting! Finish me and Sky! Beth wedodd hwnna y tanol nawr? I'r chych joen clebran fan hyn fel pwll y môr, clywon ni'r un gair wylodd ei. Sorry, Mami. Gofynna i hwnco draw fy cod. Mae golwg gwybod yn cyfan yn o fi. Esgusodwch fi. A gewoch chi'r goediad. Wel, do glei, bod ni fod mynd i bagus clemri 3 ein holen bags. Beth wedodd e? Hwt cabed ar y lein? Dwi'n meddwl y math na beth yn y byw. Baggage claim yw'r lle, ni holen bag. O ie, a bod hwnco draw fy gwell o'n tos o'r ugain. Wel, gawch chi ddyn i ni baggage claim. O fyddwn ni sgwr ein holen bags cyn chi. Fe hedfanon ni first class. Ie'n wir. Ni nabod pob twll a honno o'r lle. Ond fel ddywedol Cyrsia, rhi ni'n gwsmeriad first class. Felly mae'n siŵr y byddwn ni allan o'r adeilad cyn chi. Pob twll a honno. Maen nhw'n siŵr o fod yn byw ma. Na, cleaners yn nhw. Chi'n hedfan lot e? Mae rhisiad a fi'n hedfan o leia 4 gwaith y blwyddyn. I'r villa yn Sbaen, i'r gît yn Ffrainc, i'r lodge yn Val de Serre, a'r apartment yn New York. Wel, ar uned ffordd gloi o deithio'n first class. Mae'n dod yn naturiol iawn erbyn hyn. Y fel dyctwr fi. Duck to water, mwy fel bird to sky. Mae'r un peth serfod hedfan os mae'r sit yn shigro. Ie, flatulence mawr yna. Tan o'r eich. Fechgyn, nid flatulence yn gael, ond turbulence. Wel, dim amser ti'n eistedd oes hwn. A nerves. Ond dwi'n iawn nawr ar ôl ynddo hwn. Mae'n fathyn o'ch chi'n bwysio fi. Dacri doi! Rhys law, rhi gloi. Mae'n rhaid yn droi bod yn cael ei fath mewn pryd. A wneud pobl sy'n newydd gyrraedd ar y wyren byw 666 o Rhifain mewn i ffordd i baggage claim rhif 10 gasglu bagiau. Beth wedodd hwnna to? Rhifain pwy mae'n siarad y byd ti'n Rhifain. Ddim neb draw ffel as yn credu ni. Mae Cerith fel jumbo jets yn doch chi. Yn wahanol i chi, mae hein yn clywed popeth. A wna teithwyr dosbarth cyntaf mynd i ôl i bagiau ysgol amdana. Mae fanwy, mae bagiau ni'n dod. O, mae pallion tad sydd ar handel yn bagiau nawr eisiau. O, rwy wedi hofio'n llwy. Wel, pink mae fanwy. Pink, gyda first class yn nhw. O, mam fach. Beth sydd wedi digwydd i'n fag i? Oedd yn roses, mags, Rhys a sbidios i gyn y fag i. Lle beth bydd y pwrti yn ysbai? O, rysi. Mae'r derbyn wrag yn mynd i'n clywed am hyn. Mam, mae bas fi siŵr o ddod nawr. Sy'n trolis yn ni. Mam, i'r rhaid ni wsod o wheelchair ni. Beth? Bryd? Beth sy'n rhaid i O, wneud? twch chi. Sgedwch gyda mi. O, mama! Ysgol ei handlo yn gynta. Gallai wedys o'ch chi, Neli fach gyda fodd gloia.